ya levo kilungu ya mayangi bubi ya dimanche 7 janvier 2021 tozobanda liyangani na biso na kombo ya tatape mwana molimo mosanto mokili mobimba ezali ya Yawe na biloko nyonso oyo ezali na kati na yango. Mokili mobimba ezali ya Yawe na bato nyonso oyo bafandi na kati na yango. Nani yango mokonzi ya lokumu? Ezali Yawe yanguya nyonso. Bobele ye moto azali mokonzi ya lokumu. Amen. Amen. Yawe azali mokonzi ya lokumu. Tokomi kokumisa ye na kantike kintwadi 617. Lumingu selizi Nzambi ya lulendo, nzambi ya nkenda, nzambi ya nsitusu, nzambi ya ikele na mbatukunu fe, kele na nsukunu fe, yina meku wakisa diaka ndinga ya yandi na kati ya mosi na mosi, bubu ya ikilumbu ya lumingu, na kufuanda diaka visika mosi. Nina yina tata nzambi beto kele na nsatu ya mpeve ya gea longo, uyala na katikati ya beto, mbatukunu na nsukunu bisikulu ndongolo ya mambo ya nzambi ngwibi ya mambo ya nzambi kakalulendo ya ngempefe ya longo fana kuduma mwaba mpeve ya ikena lutumu ya ngefe biki ya kudinga manapi na nkumbu ya Yesu mwana ya nzambi mvulusi ya inza mvimba. Amen. Amen. Bana na nzambe to yoka ndenge nini maloba ya tata nzambe ezoloba na biso. Nzambe alingi to pusa na pene na ye. Kasi maloba na ye elobi na biso boye. Esengo na ba oyo bazali na mitema pembe. Bango bakomona nzambe. Mayangi kwa bena bavedi la mitima. Kalisi bamona nzambi. Ena suka yai.
Yesu zola tinge kuveli santima yange munu pe mukuveli santima ya munu samu chibeto kumona tata nzambi yazola kuzondi kukatuka na masumu na kujiata na kati ya bulongo ya tata nzambi mtu hadisike kupesa beto kunga ke kukotsa beto na kunyongoloka na ntalisi ya tata nzambi Sati bulanti makwafumu Sati sema sumamo Bosaka nagae masumu Gavidi simwela wawo Bosaka nagae masumu Gavidi simwela wawo Naizi kwa kulusi aku Nikodi kya bwilu kwa se Nakani masumu mayaku Mumenga wasiwa nave Nakani masumu mayaku Mumenga wasiwa nave tobondeli tatana biso na likolo tokumisiyo yawe yo zali moboko li malamu yo lobi na biso esengo na ba oyo bazali na mitema pembe bakomona nzambe yango wana tolingi tata nzambe opikola milimo oyo ya masumu ezokonza bomoi na biso sokola biso na makila wana osopaki na kulusi yo yesu mipesi mbeka na kulusu ponga pomo kilimo bimba ezwa bomoi ya seko na seko yango wana topusa niliposo na yo nina yina beto dokufina manantalisi yange na kuvelisa bantima ya beto ngetima yangi kwa bavelele mitima kalisi bamona nzambi matondo yina ngeke na kusukula bantima ya beto na nkumbu ya Yesu amen Amen. Kedika batata na bamama nzambi memanisa kulembo kila beto nina yina na kukota na kati ya kiese mambo ya nzambi mekuzonza na beto muke kufuandaka na kiese ina bake kuzonzaka na munu beto kuenda na inzo ya nzambi nina mambo ya nzambi yai babane ya nzambi bayina beto ke kukuenda na lizulu mbote ya beno Mbote. Pana na nzambe oyo tukokele na biso na lola mbote na biso wapaso nina ina bien beno bantu kena kulanda beto na kati ya kiloko la yai na inza ya mvimba kote beno kele fumu kena kuzolisila beto ngizulu ya mbote beto babane nzambe kuena na bizulu ya bakaka mpeme kukotaka deja bakena kukemboswa tolobi na biso yoso to yana biso Malamwe. tata nzambe Akambola biso. Easalela biso ya koleka. nzembo na kolakisa esengo Viduneno majela. kusambila na kujiekola tata nzambi lulendo ya yandi
kandi longa beto na mtu alisulu ya mpeve ya anji ya longo bete te kusambila tata nzambi ntangu mekulunga ina ngeme kubokila beto na kifulu yai na kuza kuwa yange yantalu ina ke kunata beto na mpulusu nina ina tiyabe notre Dieu vanisa beto na makulu yange samuna kudimba luzolo yange ntangu mekulunga tata nzambi kubika beto ve yabe notre Dieu nina Yesu Kristo kisielo yange na ngeme kusola samuna kulonga mambo yange bika nge kuvuikisa yani lulendo samuna yani kutransmettre ya lombo na katikati ya bayange na dibundu yange samtini na yao metike kutangula mpurusu bika mkumbu yange kukembo so na kuzituswa amen nzimbu milongi nyapongwe tutafunika kama makurusu tunazungana umwani sasa huko tunasigazo tunazungana umwani sasa huko tunasigazo uzure tunakote tunarunga tunakotoswa kaselo tunapanduswa mkemo kaselo tunapanduswa mkemo nikeni nyapongwe tutamulika kama makurusu tunazungana umwangi sasa huko tunasigazo tunazungana umwangi sasa huko tunasigazo uzure tunakote tunarunga tunakotoswa kaselo tunapanduswa mkemo kaselo tunapanduswa mkemo mambo ya beto ya kilokola yai yake na mkanda ya Luc 21:34 à 36 Bika twatanga mambo manzambi mena masona mukanda wa Luka kapukina kya makumore na kimosi bukukina kya makuma tatu na biya tekina kya makuma tatu na bisambanu tutenge mo mukumbu ya mfumu wetu Yesu Kristo lukikenga timamieno kamilikala zitu mukolwa yekinduvu ye mayindu mazingu kyaki lumbukina kakini kulubwila na byubonso siongi kalikyau sikya bwila babonso no bavwanda nga baluselo ntoto wa wonsono luka ya meso tanguza zonso no lusambila mpasilwa bakangolo mutina mumoma monsono manakwiza kadiyetela baluselwa mwana muntu. Lisons la même parole dans Luc 21, le verset 34 à 36. Lisons au nom du Seigneur. Prenez garde à vous-même, de crainte que vos cœurs ne s'apaisantissent par les excès du manger et du boire, et par les soucis de la vie, et que ce jour ne vienne sur vous à l'improviste. Car il viendra comme un filet sur tous ceux qui habitent sur la face de toute la terre. Veillez donc et priez en tout temps, afin que vous ayez la force d'échapper à toutes ces choses qui arriveront, et de paraître debout devant le Fils de l'homme. Amen. Amen. Mambu ya nzambi na beto mekutanga nguji ya diamu bake na kuzonzila beto na somene yai beto kena kumanisa bubu yai kilumbu ya lumingu tembe ya beto banda kulonga depuis lundi bane kuzonzila beto les signes du retour de Christ pour une jeunesse avertie. Bidimu ya mfutukulu ya Kristo samu na kintuenya ya kuluenga. Esi beto tala diamu ya bidimu bete mekuwa kisabala ya bidimu kele mingi. Memuzo la kupaka example ya kidimu mosi na ntangu ina betke kukotaka
na moma ya saison sèche betu ke kutalaka ti ba mvula ke kunokadi akave ba makasa ke na kuyuma ba inchi kumase kuyuma ba mama ina kena kukuona bilanga bakena kutala changement yakena kulakisa deja ti ya ikidimu betu kumase kukotoswa na moma ya kishiu na moma ya kishiu kwaku na leo ke kotaka na moma ya kishiu betu ke talaka ti meme babima yina ba mama ke kundaka na babwala na kupesa mimbutu ke voandaka mpasi ba yina ke kusalaka ba jardin baki dirika deja ba jardin sa muna kusopaka masa na ba jardin baki sala na babore ya masa kwaku na lebetike na kutala mambo ya nzambi ke kuyumaka pe mambo ya nzambi ke kulengilaka pe baiti yale na kulengila yale na kuyuma ba fleur aussi ke kubwa me mambo ya nzambi ke kusikilaka mnitu ya muntu mpe ke muchindu kaka ntoto na ntangu aliko kufuaka na ntangu fleur ke kubwana ntoto na ntangu inchi ke kuyumaka muntu mpe ke kaka fasoina me mambo ya nzambi ke kusikila nine Yesu ke na kuzonza na beto tizulu na ntoto ke kuvyoka me mambo ya tata nzambi yalenda kuluta pe nina tata nzambi ke na kuzonza na beto kuzola mingi inza pe paske si beto kangama na inza luzolo ya tata nzambi ke kuvwanda na kati ya beto pe na kati ya mambo yai bete mekutanga bete mekukabula au na bandambu zole ndambu ya ntete René Gad tona kikongo wame kuzonza na beto lukikenga ndambu ya zole bete mame kuzonza na beto mutindi yan luka ya meso ntanguza zonsono lusambila. Veillez donc et priez en tout temps. Nina yina kwaku bete mekuzonza parti ya tete bete ke kutala René Gad lukikenga samu na yiki Yesu bandi kubanda kuzonza na bamilongoki bakukikenga sabuti Yesu mekuzaba tina balunu ya zingu tona bidimu na ke kukwisa babantu ke kufwana nzodi ya mongo mimfonti kugonda sana mambo ya mutindu na mutindu ke kukwisa eba mambo ina ke katuka nina ntima ya babantu nina ntima ya muntu ke kukatuka kaba mambo ina nina mbali kuzonza na bau lukikenga René Gad beno kukikenga beno kufuana na kati ya uonga ya tata nsambi beno kukikenga bantima ya beno kukifuluswa be na bansatu ya inza yai na kutia na kunwa na kufuana bena basusi ya inza yai na kuyitula yikimuka kusala embasi yikimuka kutia yikimuka kufuata uvuanda bena kati ya banzinunu ya inza yai bidimu yai kena kulakisa na inza ya vimba babantu mekuma nzodi ya bongo babantu kena kusola kaka mikembo ya inza babantu kena kukaka na kati ya banzinunu kutia kunwa malafu na kaka na mikembo tina watulu na ntadulu beti kena kutala ti ya ibidimu ya mvutukulu ya mwani ya muntu kena kufinama mvutukulu ya bidimu ya mwana ya muntu kena kufinama beti kena kutala ya Yesu fana kutula bamilongoki bakuvwanda na kati ya kukikenga ya zole Yesu mekuzonza na beto. Veillez donc et priez en tout temps. Luka ya meso ntanguza zonsono lusamila samu na iki Yesu kena kuzonza na beto tibeto kukaya meso bantangu nyonso na kusamila samu tibeto zaba veju beto zaba vekilumbu beto zaba vendor ina Yesu ke kukwisa Yesu kinumu ya bandi kukwenda mutina bandi kukwenda na zuli na milongo kibandi kutana yani elumu yali ke kufutuka wasi mazulu ke kuzibuka yali ke kukulumuka na lulendo ya yani samu na kusa kusenda muntu na mavanga ya yani beto zaba veju yanti. Veillez donc et priez en tout temps beno kukaya meso na kusambila bantangu nyoso samu tinilu sambulu ke kupesa beto ngolo na kupua bena kati ya bansimi sulu to na kati ya batentation samu
mekanute beno mfumbuka beno sambila sabuti beno kukota na kati ya ntontolo ve Yesu kena kuzonga luka ya meso ntanguza zonso no lusambila sabuti na ntangu ya mansukina kimini ya mwani ya nzambi ike kuninguswa satana ke bwana dejana uonga ya mungulu kikolowa ine Yesu mekusila beto sabuti beto kukotoswa na nkembo ya infu na infu yarike bana kunatina beto na kuningisa beto soki akunga sikolowa kiami mfumu kansida tantu wetu kwanza nonga tantu ke kunuani sabeto sabu na kikolowa ina kurone ina yarike na kutela deja miangala ya mungulu dongo Yesu fana kulomba na beto na kusambila bantangu nyoso sabuti na ina Yesu ke kuisa yarikusa kukuta na beto ya kutelama sabuti na ina Yesu ke kuisa yarikusa kukuta na beto na kati ya mambo ya nzambe sabuti na ina Yesu ke kuisa yarikusa kukuta na beto na kati ya nuwaji na kati ya nkembo sabuti shaku muntu nini na kujiata na mtoto yarike na kuzaba timukele mwani ya nzambi nini kena kusosa na beto sibiti na mena yaku pasi muntu kana ziona kolo yakuko yatitala si ya kuiza nsalu yarike na kukuisa mangu na kusenda muntu na kupesa muntu na muntu musendo ya yani wapi musendo kena kuvingila nge wapi musendo kena kuvingila munu o watata na mamama bane nzambi ipundu ina Yesu kufuila kana lipurusi yarime kuzonga ti bidimu ya mvutukulu ya Kristo sabu na kintwenya ya kuluenga ntwenya ya munu nge muntu kena kutambula tete na biluazina na kutambula na mayindu na kwenda fole na kutambula na mayindu na kwenda kubrake na kutambula tete na mayindu ya kwenda kufa mundu na kutambula tete na mayindu ya kwenda kota na hotel to ya kwenda kukota na bar tala bidimu kena kutalana deja ti Yesu kena kukuisa Yesu kena kukuisa sabuti ya nisimbubu ya Yesu kena kukuma be yari kena kusola ngenge kufiluka ngeme kukanga baka kana kisika lina ngezola kuwape malongi ya tatanzabi ngezola kufilula majela be yati talasi ya kuiza nswalu yesenda muntu na muntu poso kweni na mapanga mani ona kilumbuina bete ke kufuana bete nyoso na ntalisi ya Yesu Kristo bayina kufuaka na mfumu ke kufuluka beba ya moyo pe bete kufuana kisika mosi sabu na kutambula mkolowa na kutala mfumu ke na kukwisa pangi ya munu vilu la madiela yani mekupesa beto mambuzole prenez garde lukikenga veillez donc et priez en tout temps lukaya meso musambi lantangu za zo beno kulala pongive babanye nzambi e mutantu kena kumultiplier la stratégie sabusiani kena kuzaba bitimu ya Yesu Kristo yani kena kumona nyoso bete mesasumuna nina nikena kukwamisa ngena hizo makwela nina nikena kujimina ngikota bela kilobo nina nikena kusaningi sangena mikayulu mesibi zila mena yaku basi muntu kana ziona kolo waki yakuko batata na mabama bane ya nzambi yai mintangu ya kuluenga kintwe ya bubi yai ipundu ya bubi yai yinze ya mvimba nge muntu mekukangamana kati ya mafetish nge muntu kena kukangama tete na kati ya la magie nge muntu kena kukangama tete na kati ya masebe Yesu kena kukuisa Yesu kena kukuisa ntangu kena kufinama yina mabani ya nzambi kena kukota na nkembo mfumu ya nkembo kena kukuisa o batata ba mama samuti ntangu kele fioti mbungulu ikele izulu ikele sibantangu nyonso betekena kuzonzela betiti babani ya nzambi metike kukuona na dizulu babani ya nzambi betume kukota deja dizulu samuti beto kele na inza beto kele babantu ya inza de hina betekena kujiata na inzo kiminu ya beto kele kisika ina nzambi kukubikila kabeto kisika ina betike kutambula kiese na mayangi pasi ikeleve bamfuilu ikeleve bakorona ikeleve bimbemo ikeleve nina ina pangi ya munu vumuka telema sabuti Yesu kisa kukutana na beto na kati ya misambulu matondo bikatata nzambi kusakumu na mambo yai kembo na masika kena kupesa mana mfumu ya betu ya longo na nkumbu ya Yesu amen Amen. Mumekulomba nkunga na mintu hadisi Yimila 67
wakusangu ya masingu yelu pamutu kamikifu kina kitu kesiyo osama yemalongi nalokunu kuna ntizazo tubalo obaini suluku kama olutelama mukinuka lukwa atiko katikizulu wakumu kwechibikina tubalo obaini suluku kama olutelama mukinuka lukwa atiko katikizulu wakumu kwechibikina tubalo obaini suluku kama chia changu kwena kwangu kwechibukuna katikizulu akumu yachipinama ulukololo bituka lukoloziko tubalo obaini suluku kama olutelama mukinuka lukwa atiko katikizulu akumu kwechibikina tubalo obaini suluku kama olutelama mukinuka lukwa atiko katikizulu akumu kwechibikina tubalo obaini suluku kama yayi beto kumase kusambila mutimi soke nkungabe kuzonza lubalongo wa Yesu lutela makalubuanji mambu ya nzambi beme kuzonza na beto tibeto tela mabeto kupuave pangi ya munu ikikena kupuisa ngena kisingu yange ikikena kupuisa munu ikikena kupuisa mwane muto bakala muto kentu yange yayi ntangu beto kumase kusambila nzambi pungu tulendo onani lena kufuana na zola ya inge kina yao na kati ya beto baba anenge ngeti lubalongo bafumu lutela makalu buanjiko kadi ngizulu amfumu tuweti fingila beto kina kufingila ngizulu yange mfumu teri misabeto na lulendo ya kibakala teri misabeto na lulendo ya lusambulu mingi kena kule makana esamu na mafuilu ya inza samu na manzomo ya inza samu na mambita ya inza ngetilu balongo bamfumu kalubuanji kadingizulu amfumu tweti vingila bete kena kuvingila ngizulu yange ngeti munzako mwana fulu ko kia bapingila ngase fulu kieto mwana mbanza ya longo mwana mfulu si kifulu ya betokele na dizulu tata nina ina musula kujali sange balongo nyoso musula kulaki sange di bundu ina nge kufuilaka samuti mimbingu dia dufuni mekutela babake na kuzunga na mabibila na mikanda na maboko na kuzimbikisa balongo yange na kuzimbikisa di bundu nge kufuilaka me ina nge na kuluengi sabeto lulendo ina nge kukwanyilaka na ya unazulu ni lulendo ya kusikila na beto na inza ya mvimba sabu na inza leko kesila vuvu nkatu meki vuvu ya beto kele na kimfumu ya mazulu kote kele vyari fe kote kele manyongo fe kote kele mafilu fe jisu tala mansanga fe walongo inenge kufuilaka bake na kufingila ngena kati ya manyongo bake na kufingila ngena kati ya kiadi ngene kuzonza na beto prenega lukikenga ngeti lukaya meso lusambi la kalugi koti mumpuku munuko nina kiloko la yai kupanda beto bisielo dibundu yenge tata nzambi noki sambula ya lusakumunu tata nzambi bula watima ya matali tata nzambi bazame ya isata na mekukangaka samuna bimvuama ya inza yake natabaka kana mbungulu tata nzambi kwenda kukula kimpwaya ya beto pakena kuna fukimi na inza satana na kisanga ngebimvuama ya toto ya fukimi na munu mukupesa nge yao nge kuzonza hata satana unkatu kila tala kintwaya bubu yake na kuzimbu kusua
na kima ya fyoti yani kena kupunga mwela ya yani nzambi ya betu ya moyo nzambi ya betu ya nkenda nkamalu na kukota mavanga ya kaini kena kumwanika makanda kena kuhaba sana sabuti midimu ya ngizulu yange kena kufinama mengezi tala beno kutelama beno kubuave mufana kusa kukutana beno kaka ya kutelama tuwa bintangu bete mekuma yisu bete kena kuinfulange ngeti ngizulu ya munu kena kufinama o ya benzabi kota na kati ya balopita ba kretie kena kutila na kati ya bayinzo ba kretie kena kutila na bimbevo ya mutinu na mutinu ina mkaja mpemba mekumwanga na yinza ya mbimba samuna kuzezi sabeto kimino samu chimeto kutela mavena kekete mena suka ya mambo ya nzambi kena kuzonza na mavanga zintumwa kikapu ya 10 kibuku ya 38 muhisu mwezi Nazareti nina Yesu tata nzambi kutulaka mpeve ya lulendo peve ya kipakala andi kuzieta na mbanza ni mbanza unyaki sabayina nyoso bali ya kukangama na maboko ya satana mama ya ikena kujila basusi bantangu nyoso kisalu ikeleve kwedulu ikeleve mengeke na kuzo chibeto kutelama beto kubuafe beto sambila na beto lemave tata kuwa manyongo ya babani yenge kunyiwa manyongo ya misiele yenge mugena kulakisa ngeli yaka yinsi ya Kongo suga iye ntutu ya Kongo nenge Yesu kufuila ka bakongole teri misabeto na lusambu lubete nyoso beto ke kaka muntu mosi kima kaka mosi beto kena kuvingila ni ngizulu yange zunga insi ya beto sakumuna insi ya Kongo bieka ya ulongo na insi ya lulendo yange mwani kisa lulendo yange na insi ya Kongo o yave kaka kima mosi ya nkinsi beto kena kuvingila muchiru nge kukuendilaka na dizulu ni muchiru pekeke kulumuka na matuchi na lulendo yange sakumuna bakongole sakumuna muntu nyoso mekunyata insi ya Kongo matondo tata nsambi yina ngele nda kuwila beto vangila beto bonso kele zola na levu yange na nkumbu ya Yesu amen batata na bamama babani nzambi payina betike kuenda beto na dizulu muni ni mama longi milambi sika maelena mekutwalisa kiloko la yai na commission technique ya Lombo 46 kilumingu ya mbote kibuku ya kunga beto kena kukwenda na kumalisa kunga Kitwadi 653 wa bunsamu etomeni etupamana umabebe umayabibe kansifumu etolisu ututanana unabike zibakala bobo amen unabike zibakala bobo Zulu ikankungwa kuyazituswa ikati fumu cha kutiza ikamuzololo akulapanga mabandotongera mfosolo kuzulu biyabieto ya lumukana lumuki utuyamu dinakameto olamusindokelatusafudi kutukosani musinizuluko kaupitagila mukwayambi yati fumuniti yako na lulendo na nkembo mumvu yamvu amen ika beno kutambula lusakumunu bolamu ya kolo Yesu Kristo bolingo ya nzambe tata pelisalisi ya molimo mosanto ezala na bino nyonso banda lelo libela na kombo ya Yesu Kristo mwana na nzambe amen